Шен гай дукъ тӀе а яхана, бухах кхетта, юкъе тӀулг биллина лелла вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وكان يأكل ما حضر, шена хьалха ерг юуш хилла цо, ولا يرد ما وجد, шена хьалха охьайиллинарг юуш хилла, цунна реза ца хилла, реза хилла иза, амма шена хьалха йина хилла йолуш йолу даар-малар, и муха делахь а цкъа а цунна хӀумма а олуш ца хилла цо. Бакълийна-кх веза-сийлахь хилла волуш ву АллахӀ Дела шен къамелехь: وإنك لعلى خلق عظيم, ай Мухьаммад, хаза гӀиллакхаш долуш ву хьо аьлла. وكان أفصح الناس منطقا وكلاما, и вара хьуна къамел дечу хенахь уггар говза къамел долуш, хаза къамел долуш вара иза. يفهمه كل من سمعه, цуьнга ладугӀуш хилла волуш волниг, ахь муха элира аьлла, цкъа а хьашт ца хуьлуш, чӀогӀа шен къамел къегина долуш, кхеташ долуш, иштта хаза къамел долуш вара иза. وكان جهير الصوت, аз лакхара долуш вара иза. أحسن الناس نغمة, аз уггар хаза долуш вара иза адамаш юккъехь. Ал-Бараъс ма-аллара: ما